le keng off jok lo. Gari ta chenam ne lang lasi, oi, le keng off jok lo li. Alangliphan arji pangthek pame non jok arji kemesen. Sitame non sita mane, 3 ma bak si dolang lang kachinglu le he. Lang chinglu te mesenji. Sitame non sita mane 3 ma ne lang kachinglu le apotsi non bang ke si chalo. Mo lang chinglu et pang-e-et lo tangte lang mesen to. Lang le tu. Yo thek holo ingkum dam thek to alangli. Dongkan mati di. Dak pen ha Diphu pen dongkan si alangli. Agal pen kachingthum damji lasi. Mane thek pame nangkok, mo tovar beng pachingkoi du kote KYS kedun kali tovar beng sa Dhamora pon sino. Thek pame nangkok lasi pini Tarang so philong sa alangli kecharli ekdom kepakhongvai lok lo. Jangthu bang mate mane suri se jangthu thai dut lo. Kecharli lok aphan lo thek pame nangpo. Lasi tapon cholo. Lapen non ma Taralangso si dolo lapen ai stage iklo yo. Camera bang clean clean o en ta phone bang kom dam hoi po. Ai open stage thepik hangjang yo. Lapen ladak pini ladak isi kedang ponji nelitum kadokave ta ladak si do-et lo, nelitum isi kedang ponji aphan pini nelitum ladak an vanglo. Nelitum nangkejui der aphan kali, labangso along alangli Ronghang so tame bike charli lok lo. Alangli Ronghang so non bike charli bomlo lapen non KYF ahut alangli girlfriend aphan kachingthum damji aphan non si bike kecharli lok lang. Lasi nanglitum ta alangli along follow to nik tha, alanglitum, non si mane agari ta chenam ne lang lasi, oi, kan ne keng off jok lo li. Alangli gari mane agari chenam lo, alangli non, sai charli lo. Ek lok tang an si non KYF ahut alangli girlfriend aphan kachingthum damji dongka an. Dak Diphu pen hala dak an si kangthum damji labang bike pen si. Si non si alangli kecharli lok lang. Si nanglitum langdun ik hak on si kasolai neli adung pen ta nangpaklang ikpo. Alangli aphi aphi kadun nang de hade. Neli sandal keng off jong rap long ke lapu bang long kiri lo anung patong kaipo. Alangli long kiri ta mane ekdom joi joi pen ekdom son lo, line kemari lok lo. Thek thek hoi hoi lo alangli chingthum ke chingthum dam thek pot bonjo. Mo kachingthum dam pen mo tovar beng nangpachingkoi du bang chinidun de lo sitame non bang dak an bang papa dam thek lo lapen alangli ke mane arji ta mesen. Alangli chosma do tame atehang lo si, atehang lo si chikut rong lo. Si thek thek hoi lo jo sitame alangli 1 year ka si dam re lo si jang. Patu cheche karbar si alangli non lake klem bom lang sitame thek dam ko. Si majok le chethap dun-ik pusitame alangli along prapjin pen thumri lo putangte alangli gari along chethap dun longpo. Lasi nanglitum jongsi kachesik selang do le putangte, alangliphan mane chetong iknon, alangli KYF ke labangso gari chethap dun longpo. Tangte pon velo next video along chetong nang, kardom.